Les instants à saisir. Saisis chaque instant avec ardeur. Saisis l'amour avec force, la haine avec douceur, la colère avec rage et la vie avec plaisir. Saisis ton destin avec détermination. Fais que jamais il ne t'échappe. Saisis le jour et ses rayons lumineux. Oublie la nuit et ses ténèbres. Saisis ton cœur pour qu'il ne s'emballe pas devant l'effroi, la douleur et la mort. Saisis tes pensées obscures, celles qui te détruisent, celles qui te dénaturent. Saisis le bonheur, enferme-le au-dedans de toi pour que jamais il ne s'échappe. Saisis ces souvenirs fugaces, ces instants magiques, ces paysages voluptueux. Saisis la vie pour que même dans la mort, elle résonne. On nous apprend. On nous apprend à plier les poings, à supporter le mal, à encaisser des coups, à serrer les dents. On nous apprend à aimer à moitié, à taire nos sentiments, à stopper nos larmes. On nous apprend à lutter contre le diable, à affronter les vagues, à courir contre le vent. On nous apprend à marcher sur la braise, à dormir sur les pierres, à avaler nos peurs. On nous apprend à avancer en rampant, à se lever dans la tempête, à oublier nos blessures. On nous apprend à survivre. Que le corps est lâche. Jamais ne comptez sur lui, jamais ne croyez en lui, car lorsque le chemin se prolonge, lui s'arrête en douce et vous effondre sans prévenir que le corps est lâche. Quand survient la maladie, il s'enfuit à midi, vous laissant à l'agonie, faible et sans appui, que le corps est lâche. Vous le portez fièrement, lui vous ébranle à la moindre secousse, que le corps est lâche. Il gâche vos projets en se pliant devant la douleur. Il ralentit vos ardeurs en vous soumettant à la lenteur. Il se rit de vos rêves de jeunesse que le corps est lâche. Quand vos envies se rallument, lui s'éteint. Quand vos sens s'éveillent, lui s'endort. Que le corps est lâche. Usez-le avant qu'il vous lâche. Rêve. Les nymphes sensuelles sorties du vent dansent sur un air inconnu. Elles s'avancent voluptueusement sur un rythme synchronisé. Légères comme des plumes, elles se laissent choir tendrement sur des envies suaves. Un ballet de corps nus et endiablés se donne entre terre et ciel. Le spectacle perçu seul par les fous se poursuit dans les airs qui frôlent les raisonnés, détournés à leur tour par ces nymphes sensuelles. Les fous et les raisonnés se mêlent à ce ballet de corps divins et invisibles. Des duos se forment timidement. La liesse se répand instantanément. Les sons endiablés enivrent tout l'espace. Les corps en transe se bousculent. Les spasmes incontrôlés se généralisent. Des couples s'affolent. Le spectacle s'achève brutalement au chant d'un coq entêté. Cocorico. Une femme. Une femme marche sur la route, passe devant un homme beau, jette un regard furtif, ferme les yeux et ses envies et poursuit son chemin. Oppressé, son corps succombe en silence, rêve d'étreinte et de tendresse, sans monter les effluves suaves, frémit à une caresse imaginaire et échoue devant sa raison, code pénalisé. Une femme s'en va sur sa vie monotone, sans jamais aimer à volonté, ni explorer sa nudité. Pour le bien de son identité, elle se terre dans des envies innommables pour sauvegarder son intégrité. Une femme chargée et âgée marche lentement sur sa vie sans jamais se presser d'arriver en premier à l'appel du bonheur qui la quitta de bonne heure. Une vieille dame. Une vieille dame assise sur sa vie ridée revoit défiler sa jeunesse et ses rêves séchés. Tant de projets reportés, se dit-elle en silence, tant d'appels refusés, tant de paroles étouffées, tant d'actes manqués. Voilà que le temps qui lui manquait jadis abonde alors qu'elle est alourdie par les ans.
Maintenant que sa langue s'est déliée, il n'y a plus personne pour écouter sa voix, plus personne pour s'épancher à ses tourments. Il n'y a plus que les ombres pour parler avec elle, plus que le vent pour entendre ses soupirs. Une vieille dame assise sur sa viridée pense qu'elle a été trop courte, que ses amours se sont trop vite envolés, que sa beauté n'a pas assez duré et que son cœur s'est trop vite fermé. Elle regarde l'horizon en silence, sourit tristement et appelle la mort qui ne vient pas. Regard sur le monde. Et si? Et si on recréait le monde? Dire que la Terre n'était pas ronde mais ovale, car tout va mal. Et si on recréait la jeunesse? Dire qu'Adam et Ève étaient nés fous. Ainsi, leur forfait insensé n'aurait plus d'effet sur leur descendance maudite. Et si on inversait les rôles entre les hommes et les femmes, pour que chacun comprenne enfin qu'il est bien à sa place? Et si on plantait des arbres plus grands, plus fleuris, pour qu'ils parfument à souhait l'air pollué qu'on respire? Et si on réapprenait à parler maintenant, sans hypocrisie, sans intérêt calculé, pour le plaisir et pour la vie? Et si on ignorait le nucléaire, dire qu'on ne l'inventerait jamais, pour retrouver en bon état Hiroshima et Nagasaki? Et si on arrêtait les scies pour vivre enfin dans le présent?